Ad nesteṛḥeb yis-wen daɣen i tikkelt nniḍen ɣer tedwilt-nwen, tadwilt-nneɣ, lqahwa n Dda Qasi, lqahwa n talwit. Ad s-nini i gma-tneɣ, tanemmirt-ik imi testeṛḥbeḍ yis-neɣ, imi ɣ-teldiḍ axxam-ik. Ad ɛeddiɣ s atmaten ɛzizen, dinna iɣimi yid-wen d ṛṛeḥma, ama ṛṛeḥma, d ṛṛeḥma zdat Ṛebbi. Ad nesteṛḥeb yis-wen, gma Lyas, gma Belqasem, d iqeddacen, mkul yiwen di tmezgida-ines. Akken i d-teqqarem, tufam lemzeyya zdat Ṛebbi, nqeddec akkenni i Sidi Ṛebbi. Uqbel ad nɛeddi ar ayen i d-nhegga, ad t-id-necrek ass-agi, ad s-nefk asawaḍ akken nennum, akken i d aɣ-issennum Dda Muḥend akked gma Ɣilas, ad ɣ-d-cnun daɣen ayen i ɣ-d-heggan i lmend lɛaḍima n Sidi Ṛebbi. Azul Racid, azul fell-awen, azul i wid yettwalin akka imir-a si yal tama n ddunit. Ccna n wass-agi, qqareɣ-as akit a medden akit. Amin. Amin. Akit a medden akit, ur gganet ara. Atan tuli-d tṣebḥit, iṭij ɣef tewwura. Akit a medden akit, ur gganet ara. Atan tuli-d tṣebḥit, iṭij ɣef tewwura. Akit a medden akit, tafat awen-d-tessawal. Atan tuli-d tṣebḥit, ahaw kan tura d azal. Akit a medden akit, tafat awen-d-tessawal. Aṭas i ɣ-tewwi tergit, ahaw san tura d azal. Walit kan akka, walit, tettwalim wi llan d awal. S yis i d-tella txelqit, d netta i d ameɣlal. Walit kan akka, walit, tettwalim wi llan d awal. S yis i d-tella txelqit, d netta i d ameɣlal. Akit a medden akit, ur gganet ara. Atan tuli-d tṣebḥit, iṭij ɣef tewwura. Ur sɣaret ulawen-nwen, ldit-as tawwurt ad yekcem. Fell-awen ad yekfu usawen, si lqut-is ar d ad teččem. Ur sɣaret ulawen-nwen, ldit-as tawwurt ad yekcem. Fell-awen ad yekfu usawen, si lqut-is ar d ad teččem. D mmi-s n Ṛebbi ɛlayen, zi-s ad tferzem. D agellid igelliden, d leslak ma tumnem. D mmi-s n Ṛebbi ɛlayen, zi-s ad tferzem. D agellid igelliden, d leslak ma tumnem. Akit a medden akit, ur gganet ara. Atan tuli-d tṣebḥit, iṭij ɣef tewwura. Akit a medden akit, ur gganet ara. Atan tuli-d tṣebḥit, iṭij ɣef tewwura. Amin. Amin. Tanemmirt-nwen. Aseɛdi d win yukin. Aseɛdi d win yukin, d win d-yekkren si targit-ines. D imsebriden i nella dagi di lqaɛa, ddunit tettɛeddi am targit. Yenna-yak Lmasiḥ, d acu i yestenfeɛ umdan ma yerbeḥ ddunit merra, yexṣer tudert-is? Atmaten-iw ɛzizen fell-i, ad nɛeddi ar yiwet n tedwilt ass-agi, toujours di tneqqiṭ-nni d-neqqar akkenni ɣef tmezgida neɣ tamezdayt. Mais neẓra d akkenni nekkni gar-aneɣ, neẓra d akkenni akked Lmasiḥ mačči d ddyana, mais qqaren-aɣ-d kunwi s yumnen akkagi s ddyana, ssawalen-aɣ ddyana imasiḥiyen. Mais ass-a bɣiɣ lukan ad zwireɣ si gma Lyas, tikli ar tmezgida. Ma yella nettruḥu ar tmezgida, est-ce que d ayen yeɛnan, ccɣel, amek ad nini, d lferḍ? D lferḍ fell-i, d lfariḍa i s-neqqar s taɛrabt, neɣ d lferḍ i wakken ad ruḥeɣ ɣer tmezgida, ad ruḥeɣ ɣer l'église? Wagi d asteqsi daɣen-nni meqqren, ilaq ad t-id-nini, axaṭer nekkni nekker-d deg yiwen lweqt anda nuɣ tannumi nettwali lɛibad leḥḥun ar leǧwameɛ, leḥḥun ad ẓallen, leḥḥun ar lemqamat s lɛada. Ttawin-tt akken d lɛada. Ladɣa i nekkni s imasiḥiyen, balak kra qqaren ma s lɛada i tettasem ar tmezgida neɣ ala. Nekk bɣiɣ ad d-iniɣ belli di tazwara timezgida mačči d ddyana, lameɛna d abrid i d-iwwi Sidna Ɛisa s yiman-is, netta i yellan d abrid, d tidet, d tudert. Nekkni ma nruḥ ɣer tmezgida, nleḥḥu, axaṭer nniɣ-t-id akken ay iɛeddan, nekkni nella ncuba s iẓra yeddren, i ireṣṣan ɣef Sidna Ɛisa, i yellan d ṣṣeḥ, i yellan d aẓru ilqayen. Amin. Wagi d lmeɛna. Aẓru ur yezmir ara ad iferreq aẓru nniḍen. Donc, ilaq ad dduklen bac kan ad mlilen s leḥmala n Sidna Ɛisa, akken ad reṣṣin ɣef wawal-is, s Ṛṛuḥ-ines iqedsen. Nekkni ma neddem leqrar ad nruḥ ɣer tmezgida, nleḥḥu axaṭer nufa amkan-nneɣ dinna, gar watmaten d tiyessetmatin, anda ara nefk, wa anda ara ad neṭṭef. Voilà. Mačči ad nruḥ i wakken ad d-nawi lbarakat, ad d-nuɣal. Mačči ad nruḥ i wakken ad nessired ixsan-nneɣ, ma kra tfehmen akka. Meɛna ad nruḥ i wakken ad neṭṭef amkan-nni i ɣ-d-ifka Sidna Ɛisa i yal yiwen, xaṭer ɛzizit akk ɣur-s, i wakken dinna ad nwalit amek Sidi Ṛebbi iqeddec deg wulawen s Ṛṛuḥ-ines iqedsen. Wagi akk i d azal meqqren n tmezgida, mačči d tannumi, d tamara, ilaq ad nruḥ s tmara. Mačči d ilaq. Ilaq, d ayen, voilà. Nekkni ma nruḥ, xaṭer neẓra belli amkan-nneɣ din i yella, neẓra ad nemlil d watmaten d tiyessetmatin, anda ad neṭṭef u ad sen-nefk ayen i ɣ-d-ifka Sidi Ṛebbi. Amin. Tesmektaḍ-iyi-d yiwen n ccna akkenni s teqbaylit. Iqqar-ak: "Mreḥba, lɛeslama, s kunwi akk i d-yessawḍen, ad cekkreɣ si tazwara Ssid-nneɣ i d-yezwaren, ay yelha acḥal yeswa mi ara d-mlilen watmaten." Agellid-nneɣ d Ɛisa, d netta i ɣ-d-yessawlen. Gma Belqasem, lukan ad d-ɛeddiɣ ar ɣur-k, keččini nenna-d tu es un pasteur, d ameksa di tmezgida, d acu i tzemreḍ, ur ẓriɣ ara, je pense twufqeḍ Lyas ɣef wayen i d-yenna, parce que c'est biblique. D acu i tzemreḍ ad ɣ-d-tkemmleḍ ɣef wannect-agi keččini? Yiwet tikkelt, neɣ yiwet tneqqiṭ i zemren ad nehḍer, ad nseqsi ansi d-yusa wannect-agi wakken ad nruḥ ɣer tmezgida. Oui. Ansi t-id-newret? D'accord. Menhu t-id-yebɣan? Oui. Amek nekki amasiḥi ass-agi yettruḥ ɣer tmezgida? Oui. Est-ce que c'est un devoir religieux? Neɣ kan akka tenfeḥ-d akken neqqar s teqbaylit? Dɣa lukan ad nmuqel di Tira Iqedsen, ad nwali amek Sidi Ṛebbi yebna-d, neɣ yefka-d un plan, amek leɛbada ilaq ad tili. Asmi yebɣa At Isṛayil ad t-ɛebden, uqbel At Isṛayil, asmi yebɣa Ibṛahim ad t-yeɛbed, yenna-yas: "Ffeɣ si tmurt-ik, ay d-wariɣ, ay d-sekneɣ tamurt anda ad truḥeḍ, ay tɛebdeḍ." Dɣa din daɣ, At Isṛayil, asmi d-ffɣen si tmurt n Maṣer, yenna-yas Musa ma iruḥ zdat n Ferɛun, ad s-yini: "Serreḥ i ugdud-iw i wakken ad yeɛbed." Oui. Dɣa ad ffɣen, ad ruḥen ad ɛebden deg uneẓruf. Umbeɛd, asmi llan di le désert, Sidi Ṛebbi yefka-yasen-d la tente, ce qu'on qqaren la tente d'assignation, neɣ le tabernacle. Oui. Le tabernacle-nni yuɣal am akkenni yettsymbolise amkan n leɛbada, anda Sidi Ṛebbi yusa-d yeḥḍer dinna. Ttruḥun-d, donc, agdud yettruḥu-d i wakken ad yeɛbed deg umkan-nni. Tfehmeḍ, amkan iqedsen. Umbeɛd Dawed yella yeẓẓul i wakken ad yebnu lemqam ameqqran, lemqam ameqqran di tmurt n Urucalim, di temnaḍt n Urucalim. Dɣa d Sliman i t-yebnan iseggasen lbeɛd. At Isṛayil nnumen ttruḥun-d, dɣa ar lemqam n Jérusalem neɣ n Urucalim i wakken ad ɛebden Sidi Ṛebbi. Atan ansi d-newret annect-agi. Asmi, amek akken i d-usan wat Babylon, dɣa yusa-d wayen mi qqaren la diaspora, donc la déportation, neqqar-as en français. At Isṛayil ruḥen ar tmurt n Babylon. Dinna dɣa ufan-d une solution. Nni-as, tura ur nesɛi ara lemqam, Jérusalem tebɛed fell-aneɣ. Oui. Sbedɛen-d acu mi qqaren ttnejmaɛen, teffeɣ-d la synagogue. D'accord. Dɣa umi qqaren nekkni s teqbaylit lǧameɛ n Lihud, neɣ lǧameɛ n Wudayen. Oui. D acu-t lǧameɛ n Wudayen? Dinna i ttruḥun agdud n Ṛebbi, yettruḥ ɣer dinna i wakken ad yesli i wawal n Ṛebbi, ɣaren-d Turat, oui, ɣaren-d tira iqedsen, i wakken ad ḥefḍen u ad lemden sɣur ameqqran n lǧameɛ awal n Sidi Ṛebbi. Lukan ad nɣer di tektabt n Luqa, Linǧil n Luqa, oui, Lmasiḥ s timmad-is, di Luqa 4, ad tnaf belli mi iruḥ Sidi Ṛebbi yewwi-t ar tmurt n Jlili, Ṛṛuḥ Iqedsen yefka-yas-d tazmert, dɣa yekcem ɣer lǧameɛ n Lihud, yekcem, awal n Ṛebbi ak-yeqqar akken yuɣ tanumi. Oui. Akken yuɣ tanumi. Tout à fait. Axaṭer di lweqt-nni, win yebɣan ad iɛbed, ad iruḥ anda yettnejmaɛ wegdud n Sidi Ṛebbi, i wakken ad yeɛbed. Dɣa, yezmer lḥal ad neɣli di la faute-nni, ad yuɣal c'est un rite. Hein? Voilà. C'est un rite religieux, neɣ un devoir religieux. Ad nettruḥu kan axaṭer ttruḥun wiyaḍ. D'accord. Meɛna win yettruḥun akken axaṭer ur yefhim ara talqayt neɣ iswi n liman-is, acuɣer i yettamen? Acuɣer i yettruḥ ɣer dinna? Dɣa ma iruḥ, ilaq ad iruḥ i wakken ad iqelleb ɣef Sidi Ṛebbi, u ad t-yeɛbed. U ad t-yeɛbed s lebɣi-s, yextar i wakken ad iruḥ. Mačči yettruḥ ara i wakken ad d-yerbeḥ. Yettruḥ ara i wakken lmizan-is ad d-yernu. Akka. Ad iruḥ, axaṭer Sidi Ṛebbi yezdeɣ deg wul-is. Wi bɣan ad yeɛbed, ad iruḥ, ad inejmaɛ d ugdud n Sidi Ṛebbi. Ttmektiɣ-d yiwen umeslay, asmi i yemmeslay Sidna Ɛisa Lmasiḥ, Yasuɛ Lmasiḥ, imeslay d tmeṭṭut-nni n Samari. Samari. Dɣa thedder-as-d ɣef wannect-agi dɣa. Tenna-as, kunwi ad tɛebdem di Urucalim, nekkni neɛbed deg udrar-ihinna mi qqaren Garizim. Dɣa yenna-as, ad m-d-iniɣ a tameṭṭut, ad d-yas wass anda wid iɛebden Sidi Ṛebbi, neɣ Sidi Ṛebbi yettqellib wid iɛebden s ṛṛuḥ akked tidet. Wid i yettqellib Sidi Ṛebbi, mačči ad nruḥ ɣer umkan-ihin, ɣer umkan-ihin. Meɛna d ul-ik, amek i ibedd zdat n Sidi Ṛebbi. Dagi zemreɣ ad d-iniɣ s lemɣawla. Oui, vous l'avez bien dit tous les deux. Kid aman. Nekk daɣen aman, tanemmirt-ik. Yiwet lqahwa, yeɛni. S'il te plaît. Ṣaḥḥit. Donc, vraiment, tedduklem deg wayen i d-tennam, kan ad k-d-fkeɣ asawaḍ, a Lyas, quand on dit l'église, ma ad nini tamezdayt, zdaxel. Tura nenna-d belli d akken rrwaḥ-iw ar tmezgida, nekkini, mačči axaṭer ilaq, c'est-à-dire ad nekcem di l'obligation, meɛna d tiririn i tiɣri n Sidi Ṛebbi, parce que ad neɛbed Ṛebbi akkenni deg uxxam-is, deg uxxam-is nekkini ad muddeɣ, u ad d-awiɣ, ad d-lemdeɣ ɣer atmaten akked yessetmatin, ass-agi ad t-nafeɣ, akken neqqar lemtel s teqbaylit, ass-a fell-ak, azekka fell-i, ad nemyafat wagar-aneɣ. Mais l'église, neɣ la vie de l'église, a Lyas, tudert n tmezgida, est-ce que tettwaliḍ d ddiyana, neɣ d tadayun? Est-ce que c'est une religion ou c'est une religiosité, la vie de l'église? Akka i ttwaliɣ timezgida, ad kemmleɣ akk ayen i d-yenna Belqasem, anda i teffeɣ tmezgida. Timezgida di tazwara tlul-d di la Pentecôte, oui, anda ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi yers-d ɣef iqeddacen yellan di tmurt n Urucalim. Juste bac kan nuɣal tazwara, ad naf belli Sidi Ṛebbi s yiman-is yusa-d i wakken ad yezdeɣ gar yimdanen. Oui. Sous la tente de la rencontre. Umbeɛd, s Nnbi Sliman yebna lemqam umi qqaren lǧameɛ iqedsen di temdint n Urucalim. Lǧameɛ-nni yuɣal rẓan-t wat Ṛṛuman. Oui. Voilà. Dinna ad d-nini anda, amek ara ɛebden wigad yettamnen Sidi Ṛebbi, amek ara ɛebden Sidi Ṛebbi. I Sidi Ṛebbi yuɣal yezdeɣ deg wulawen s kra n win d tin i t-iḥemden. Nous sommes devenus le temple du Saint-Esprit. Seg wass-nni. Donc, nous qui sommes temple du Saint-Esprit, nekkni i yuɣalen d ixxamen n Ṛṛuḥ Iqedsen, nettemlili-d i wakken-nni ad nɛic ɛla ḥsab n Ṛṛuḥ Iqedsen. Teẓriḍ, Ṛṛuḥ Iqedsen icuba ɣer waḍu ara d-ikken, ur neẓri ara ad s-nsel, ad nwali ttjur tthuzzunt, ur neẓri ara ansi d-ikka, ur neẓri ara sani ileḥḥu. Annect-agi nettɛici-t akk di tmezgida. Ma nruḥ ɣer tmezgida, leqdic umi qqaren neɣ lɛibada, amek nettɛebbid di tmezgida, temxalaf seg wass n lḥedd ar lḥedd nniḍen. Neɣ di tmurt n tnejmaɛin deg wass n ssebt, voilà, mkul tamurt anda yettemxalaf, ayen yettemxalaf. Leḥwayeǧ-nni ur ttuɣalent ara automatiquement daxel n lɛibada. Mačči ad tiniḍ ɣef 10 ad necnu, ɣef 11 ad neẓẓal, ɣef 12 ad nekfu. Mačči akka. Ad nehḍer ɣef la liturgie, ur tqeyyad ara. Ayen, axaṭer d Ṛṛuḥ Iqedsen i tt-iselḥuyen. Akka i d-nniɣ, Ṛṛuḥ i d-ikkan sɣur Sidi Ṛebbi, ad d-isenṭeq atmaten d tiyessetmatin ad d-inin awal i d-ikkan sɣur-s, di Ṛṛuḥ. Daɣen ad iqdec, ad yesseḥlu, melmi s-yehwa, anda s-yehwa, win i s-yehwan. Deg imi ad naf belli lɛibada daxel n tmezgida, mačči am lɛibada daxel n lemqam ileḥḥu ɛla ḥsab n ttexmim n umdan. D'accord. Kini, ilaq ad tbeddem akka, ilaq imezwura ad qqimen zdat, ineggura, wigad i d-yusan ad qqimen deffir, ilaq ad nels lqecc, ilaq, mačči akk akka. Timezgida txulef akk cwiya-agi, xaṭer timezgida iselḥa-tt Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi daxel n kul yiwen, n kul yiwet i yellan d axxam n Ṛṛuḥ Iqedsen. Lukan ad d-tkemmleḍ, toujours lweqt, awufan ad yettnerni lweqt, mais voilà, ad nfares di mkul taswiɛt, akka ad nfares. Lukan yella wacu ad d-tkemmleḍ ɣef annect-agi, a gma Belqasem, par rapport à la vie dans l'église, c'est-à-dire tudert, neɣ d lefɛayel, neɣ d Tudert di l'église, Sidi Ṛebbi i tt-id-yefkan, s Ṛṛuḥ-is Iqedsen. Acu nekkni nmuqel imezwura, ad nɣer di les Actes des Apôtres, acte 2, verset 42, amek i s-qqaren, ad d-irésumi acu yettɛicen imsiḥen imezwura di tmezgida. Ak-yeqqar wawal n Sidi Ṛebbi, acte 2, verset 42. Il est très célèbre, hein, imasiḥiyen akk ssnen-t wawal-agi. Ak-yeqqar, ils persévéraient dans l'enseignement des apôtres, dans la communion fraternelle, dans la fraction du pain et de la prière. Dagi yehder-d am akken llan rebɛa, amek i qqaren, les piliers, hein, tigejdiyin. Rebɛa n tigejdiyin timeqqranin di tudert n tmezgida. Tigejdit tamezwarut, leqraya n wawal n Sidi Ṛebbi. Tis snat, lɛalaqa d watmaten, neɣ akka. Tis tlata, ad d-nemmekti lmut n Lmasiḥ i ɣ-d-yesselken si ddnubat-nneɣ, i ɣ-yefkan tudert, i ɣ-yefkan leslak. U tis rebɛa, d taẓallit. Ur tezmireḍ ad tɛiceḍ tigini weḥd-k. Di tmezgida akked watmaten-ik i tzemreḍ ad tɛiceḍ. D muḥal ad tafeḍ amasiḥi ur yettruḥ ara à l'église. Ma tesliḍ i umasiḥi-nni ur yettruḥ ara à l'église, nekk ad k-t-id-iniɣ, c'est une hérésie. D'accord. Amasiḥi ur yettruḥ ara à l'église, c'est une hérésie. Neɣ amasiḥi ara k-yini, nekk ur ttamneɣ ara s l'église, ur ttruḥuɣ ara. Ad k-yini, neɣ ad ruḥeɣ ad twaliɣ di tilivizyu, neɣ ad twaliɣ di l'internet. Nekk umneɣ belli d l'hérésie wannect-agi. D'accord. Mais win yebɣan vraiment ad yeṭṭef Lmasiḥ, ilaq ad yettwaqqen ar watmaten-is. Xaṭer deg watmaten-is i yezmer ad iɛic lɛibada, leɛbada i yebɣa Sidi Ṛebbi deg umasiḥi, mi ara yettruḥu ad yettwaqqen ar watmaten-is, ar tmezgida. Tanemmirt. Vraiment, c'est un plaisir. Akka neqqar-as a wi yessemɣren lweqt. Mais tenniḍ-d, amasiḥi ur nettruḥ ara ar tmezgida, neɣ widak-agi, wagi d yiwet si tneqqiḍin akken, neɣ yiwet si les émissions ad nselḥu ar zdat, ad nwali, des fois yella yiwen ur nettruḥ ara, ad tafeḍ yesɛa akkagi d acu t-yeṭṭfen, yella mkul yiwen, on va, ad nelḥu s leɛnaya n Sidi Ṛebbi, wakken ad nsi ad nḥaz akk, ad nesqerdec akk sya u syagi. Donc, ad newweḍ-d ar taggara n tedwilt, uqbel ad fkeɣ asawaḍ toujours i gma-tneɣ Nunur, ad ɣ-d-yecnu, ad yeḥmed Ameɣlal. Ma yella zemreɣ ad sdukleɣ ayen akka i d-fehmeɣ yid-wen, c'est que timezgida, mi ara ruḥeɣ ɣer tmezgida, d tiɣri i Sidi Ṛebbi, d tiɣri i ṣṣut n Ṛebbi i d-yeqqaren yelha ad tdukleḍ akked watmaten-ik. Daɣen d tudert, tudert mi ara nɛic akkagi d watmaten. Awal n Ṛebbi yeqqar-ak mi teddukel tmezdayt tamezwarut, di Actes 2, di Lecɣal 2, yenna-yak dduklen s yiwen n wul. C'est-à-dire, yeddukel wul. Yecbeḥ ayen din wawal-agi, c'est-à-dire, parce que zemrent ad dduklent lǧettat, lameɛna ur dduklen ara wulawen. Akken daɣen zemren ad dduklen wulawen, xas ur dduklent ara lǧettat. C'est-à-dire, yella yiwen, ad tafeḍ ur yezmir ara ad iruḥ ar tmezgida, neɣ ur ẓriɣ d acu lewqat ad d-yesɛedda aya. Mais yezmer ad yeddukel deg wul, hein, c'est très, très important. Donc, ḥemmleɣ ayen din yiwen lemtel akkenni, cfiɣ tirgin n ṣṣraɛ-agi di lkanun, zik sɛiɣ yiwet n jida akkenni, ma tesserɣ-i tirgin akkenni, wala ad d-tkecmeḍ si berra tlexseḍ neɣ d acu, ad tqerbeḍ akkenni, ad tesseḥmuḍ, c'est un plaisir, hein? Surtout ma la txedmeḍ s yiwet akkenni, ad tesweḍ yiwen n lkas n latay akkenni, ad teččeḍ tacfenǧet, dɣa tɛedda yakk. Mais ma muqleɣ tirgin-nni, lukan ad d-tekkseḍ yiwet n tergit si tejmaɛt n tergin-nni, akken ad tt-id-tekkseḍ, ad teqqim toujours teḥma, ad teqqim terɣa, ad tt-teǧǧeḍ lweqt kan akkagi, ciṭ, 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 ad twaliḍ tettuɣal d taberkant, ad tettismiḍ. Di tazwara tettuɣal d taberkant, ad tettismiḍ akken, mbeɛd mi tessemdeḍ, ad tuɣal d tacebḥant, ad d-iban ccɣel iɣiɣden-nni sufella akken, ccɣel c'est comme de la lèpre, tettban ara. Et ttwaliɣ iman-iw akkenni. Neẓra d akkenni ajajiḥ n tmest d Ṛṛuḥ Lqudus, d tudert akked Ṛebbi. Mi ara neddukel akkenni, neddukel akked Ṛṛuḥ n Ṛebbi, nettɛici di tudert-nni, nesfaydayen-d wiyaḍ-nni ad sseḥmun seg-neɣ, nettmuddu nnur, ad tefkeḍ akkagi la lumière i wid, lameɛna tafat, lameɛna mkul ma tbeɛdeḍ, ad beɛdeɣ nekkini, ad d-fkeɣ f yiman-iw. Ma la beɛdeɣ-d akken ɣef tmezgida, ad d-afeɣ iman-iw am tergit-nni yekkawen akkenni, d ayenni, ad tehlek, ad tuḍen. Donc, yelha mi ara neddukel akkenni gar watmaten akked tyessetmatin, axaṭer ass-a ad d-tesseɣreḍ, azekka ad d-yesɣer, ass-agi ad d-tesseɣreḍ, ad ɣ-d-yesɣer wabaɛḍ. Mais le plus important, c'est que ur ilaq ara, neɣ ur yelha ara, awufan, ur ttazzaleɣ ara tmezgida, tenniḍ-t-id a gma Lyas, ur ttazzaleɣ ara tmezgida wakken ad ssirdeɣ iɣsan-iw, neɣ ad ruḥeɣ ad d-awiɣ tunṭict, c'est-à-dire ad ruḥeɣ ad d-ččareɣ aḍellaɛ, akken neqqar, kul yiwen d acu d aḍellaɛ-ines. Ad d-yeččar, mais awufan ad nazzel ar tmezgida, lḥaǧa tamenzut, yenna-k Lmasiḥ, yenna-k, nadit di tazwara ɣef tgelda n Ṛebbi akked tḥeqqit-is. Lecɣal akk nniḍen, ad wen-d-ttunefken s zzyada. Ad tnadiḍ ɣef tgelda n Ṛebbi, ad tnadiḍ ɣef Sidi Ṛebbi s limad-is, i wakken ad tɛebdeḍ, i wakken ad tesɛuḍ lemxalṭa lqayen yid-s. Nebda ccna, nebda tadwilt-agi s yiwen n ccna yeqqar-ak, aki-d. Aki-d. Aki uqbel ad ifat lḥal. Aki uqbel ad ifat lḥal. Ma yella ass-agi ad twaliḍ tadwilt-agi, keččini ur tessineḍ ara Lmasiḥ, neɣ ur tessineḍ ara Yasuɛ Lmasiḥ, neɣ ad s-teqqareḍ nekkini ur fhimeɣ acemma-k. Ur yi-ttamen ara nekkini. Tumneḍ d akken yella Ṛebbi, ixelqen igenwan d lqaɛa. Ɛeggeḍ ar ɣur-s. Ini-as a Sidi Ṛebbi, lli iẓri-w ad waliɣ tidet. Nnal ul-iw ad iḥass s lḥamu-inek, ad iḥass s leḥmala-ines. Neǧǧa-ken di lehna d talwit war tedwilt ad iteddun s leɛnaya n Sidi Ṛebbi, ad nɛeddi ar gma Nunur, asawaḍ ar ɣur-k, akked gma Ɣilas. Tanemmirt-ik a Racid. Azul fell-awen, azul wid i d-yettwalin. Ccɣel-agi, s-qqareɣ Ṛebbi, uruɣ-ak asefru. Ṛebbi uriɣ-ak asefru, snitra-w bɣiɣ ad tɣenni, wi ufiɣ ad s-teḥkuɣ lxir-ik muḥal ad tettu. Ṛebbi uriɣ-ak asefru, snitra-w bɣiɣ ad tɣenni, win i ufiɣ ad s-teḥkuɣ lxir-ik muḥal ad tettu. D akli n ddnub ay lliɣ, d kečč i yi-fkan ɛfu, taɛkumt yubbeɣ zik-nni, ɣur-k ay ufiɣ asteɛfu. D akli n ddnub ay lliɣ, d kečč i yi-fkan ɛfu, taɛkumt yubbeɣ zik-nni, ɣur-k ay ufiɣ asteɛfu. Zik nwiɣ deg tidet ay lliɣ, nwiɣ lliɣ zdat-k. Ǧeɛleɣ Ṛebbi d ayen sɛiɣ-t deg wul-iw, ulac wa t-yekkes. Zik nwiɣ deg tidet ay lliɣ, nwiɣ lliɣ zdat-k. Ǧeɛleɣ Ṛebbi d ayen sɛiɣ-t deg wul-iw, ulac wa t-yekkes. Ziɣ ddnub yessebɛed-iyi f leḥnana-k a win yeɛzizen. Aɛdaw yettkellix deg-i, ṭṭlam-is yerra-t fell-i. Ziɣ ddnub yessebɛed-iyi f leḥnana-k a win yeɛzizen. Aɛdaw yettkellix deg-i, ṭṭlam-is yerra-t fell-i. Ṭṭlam-is yerra-t fell-i. Ass-a yuɣaleɣ d mmi-k, ferḥeɣ mi ufiɣ leḥnana-k. Tecɛel fell-i tafat-ik, abrid i yeffren walaɣ. Ass-ayi uɣaleɣ d mmi-k, ferḥeɣ mi ufiɣ leḥnana-k. Tecɛel fell-i tafat-ik, abrid i yeffren walaɣ. D asfel i d-tefkiḍ mmi-k, i wakken ad sɛuɣ tudert, terriḍ-iyi-d s axxam-ik, i wakken ad qedceɣ fell-ak. D asfel i d-tefkiḍ mmi-k, i wakken ad sɛuɣ tudert, terriḍ-iyi-d s axxam-ik.